Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 20 kaji 1 kaw na 2 hte 11 kaw na 18 du hkra rai nga ai. Dai rai nna, Maria Magdalena gaw sape ni hpang de wa nna, dai Madu hpe shi mu sai lam hte Madu kaning nga nna shi hpe tsun htet dat ai lam hpe tsun hkai dan mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi, Maria Magdalena gaw Madu Yesu tsun ai hpe hkap la nna, kaja nan myit hkut dawdan la let, shi a n kaja ai arawn alai ni hpe e tsep kawp kau da nhtawm, mai kaja ai prat hpe galai shai la lu wu ai. Dai rai nna, Maria Magdalena gaw Madu Yesu si hkam nna bai hkrung rawt ai hpe shawng ningnan tam mu la ai ahkaw ahkang lu la wu ai. Anhte marai hkum shagu hta mung, masha ni mu chye ya ai, n mu chye ya ai, n kaja ai arawn alai ni nga nga na mali ai rai nna, dai n kaja ai akyang lailen ni hpe mu chye hkap la hkra shakut nna, Maria Magdalena zawn Madu Yesu hte tinang a prat hpe hkungga tsawra ai a marang e, grau grau mai kaja ai masha law law hpe akyu jaw ya lu ai prat hpe gaw gap sa wa nga ga law.